Нобэрей зэхэсыр адрей диӏа псоми къыщхьэщыкӏыу, нэхъ лейуэ дыщыгуфӏыкӏыу, нэхъ лейуэ гукъыдэж къыдиту щытщ. Дэтхэнэ лъэпкъми и зыужьыныгъэр къызэрапщыр лъэныкъуэ куэд хъууэ къыщӏэкӏынщ, ауэ абыхэм щыщ зыщ и литературэм зэрызиужьам и лъагагъэр. Дыщогуфӏыкӏ хэхъуэ дызэриӏэм. Тхыдэ роман Хьэтхэр фӏищауэ Фырэ Къаныкъуэ Анфисэ итхам нобэ лъэтеувэ идощӏэкӏ. Къегъэблэгъэ псалъэ къывжиӏэну, ди хьэщӏэхэм фигъэцӏыхуну псалъэ изот Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурат. Сэ си щхьэкӏэ къапщтэ щытмэ, нобэ ӏуэху къыдэтхар тхыгъэ етщӏэкӏыу къудей мыхъуу, тхыгъэ дытепсэлъыхь къудей мыхъуу, атӏэ зытхари ди нэӏуасэу, утыку кърилъхьа лэжьыгъэми дытепсэлъыхьыну и дагъуэкӏэ, ифӏкӏэ, щыщӏагъэкӏэ, сэ сщӏэрэ, къехъулӏакӏэ и ӏуэху и щхьэ тетшу апхуэдэу дрипсэлъэну ӏэмал зэриӏэм дыщогуфӏыкӏыр. Дяпэкӏэ, нтӏэ нэхъапэхэм дыщызэхуэзэм щыгъуэ дызытепсэлъыхьа ди лэжьыгъэхэр, дэ ди тхыгъэхэр, ди тхакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм ар апхуэдэу утыкум итагъэххэу, къралъхьагъэххэу, псори дыщыгъуазэу, деджэмэ дытепсэлъыхьу апхуэдэу щыту щытми, нобэ дэ гъэщӏэгъуэнращи, лъэтеувэ етщӏэкӏыу щытми, зи гугъу тщӏы тхыгъэр езыр тхылъу дунейм къытехьакъым. Ауэ щыхъукӏэ, пычыгъуэ-пычыгъуэкӏэрэ Адыгэ псалъэ газетым къытехуащ, интернетым къралъхьащ, езыми дзыхь къытхуищӏщ абыжымкӏи тхыгъэ зыкъэмынэ къыдитри, ари фэ егъэджакӏуэхэм флъэдгъэӏэсщ абыжым дрипсэлъэну, итым зыщыдгъэгъуэзэну апхуэдэ ӏэмал дгъуэтащи, тхылъ дунейм къытемыхьам зыгуэркӏэ дыхэпсэлъыхьыну ӏэмал диӏэу пӏэрэ? Тхакӏуэм и гупсысэкӏэм, и ӏуэху къэӏэтыкӏэм, и бгъэдыхьэкӏэм зыгуэр хэтлъхьэфыну къару диӏэу пӏэрэ жоуэ, апхуэдэу зы гугъапӏэ гуэри, апхуэдэу зы, сэ сщӏэрэ, мо зы мэскъал хуэдизкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэр хэтлъхьэфыну пӏэрэ жоуэ гупсысэ диӏэ хъуащ. Ар щэкӏэ къекӏуэлӏауэ хъуам псоми фӏыщӏэ фхузощӏ, ди псалъэмакъыр къызэӏутхын ипэ къихуэу сыхуейт ди хьэщӏэхэри фэзгъэцӏыхуну. Псоми фцӏыху, псоми пщӏэ зыхуащӏ усакӏуэ. Макъамэм пшыналъэм и гъуэгумрэ и пэжымрэ ищӏу уэрэдус макъамэтх Хьэӏупэ Джэбрэӏил нобэ ди жьантӏэм щӏэсу ди хьэщӏэщ. Абы адэкӏэ нобэ ди адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм мэӏэбэмэ къащтэну тхылъхэр къыдэзыгъэкӏ, ди тхыгъэхэр, ди тхакӏуэхэм я тхыгъэхэр зыхуей хуигъазэ дахэу зэӏузыщу Эльбрус зи цӏэ тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏ, езыри усакӏуэу Ацкъан Руслан ди хьэщӏэщ. Ар тхылъ тедзапӏэ и лэжьакӏуэ, езыри усакӏуэ, и гъащӏэ псори тхылъ къыдэгъэкӏэнымрэ псалъэмрэ елэжьын тезыгъэкӏуэда, дезыгъэх, нтӏэ абы ӏуэху дэзыщӏэ Джэрыджэ Арсени, ари ди хьэщӏэщ. Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ фондым и унафэщӏ, адыгэ лъэпкъ ӏуэхухэм жыджэру хэт Щоджэнцӏыкӏу Леонид нобэ ди хьэщӏэщ. Апхуэдэу дэ псори дыщӏызэхуэса Фырэхэ, Къаныкъуэхэ Анфисэщи, Анфисэми ди жьантӏэр игъэбжьыфӏэу Мыбдеж мыбдеж щысхэмикӏи саблэкӏыфынкъым, си гъащӏэ гъуэгукӏэ дамэгъу дэгызэ жаӏэ абы щхьэкӏэ мы си бгъуитӏым, си ижьырабгъури сэмэгурабгъури зыубыдэу быдэу зыӏыгъ. Адыгэбзэ Хасэм, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и гуащэхэу Хьэцӏыкӏу Раерэ Къып Гупсэрэ. Дауи, хьэлэмэтщ, тхылъ хъуауэ иджыри цӏыхум яӏэщӏэмылъым узэхуэсу утепсэлъыхьыну. Ди нобэрей зэхэсым кърихьэлӏахэр тхылъыр зи ныбжьэгъу, литературэ и лъэныкъуэкӏэ гъащӏэм сыт щӏэуэ къыхыхьэми зыфӏэхьэлэмэт, зыӏэрызыгъыхьэ. Зыӏэригъыхьу зыщигъэгъуазэ къудей мыхъуу, абы тепсэлъыхьыжыну гукъыдэж зыщӏу ауэдэ къэухь зиӏэ цӏыхухэращи, хэт сыткӏэ тхылъыр и гум къеӏа, и псэм дыхьа, сытым гу лъита, сытыр хьэлэмэт къыщыхъуа, е зэрымыарэзы зыгуэр хэту пӏэрэ? Ахэращ нобэ дызытепсэлъыхьынури. Япэу псалъэмакъыр езгъэшэжьэну сыхуейт Налщыч къалэ япэ гимназием и егъэджакӏуэ Махуэлӏ Беслъэн. Къапщтэмэ, Анфисэ нобэкъым къызэрысцӏыхурэ илъэс зыбжанэ хъуауэ. Нэхъ къыхэбгъэщу щытмэ, Анфисэ и япэ лъэбакъуэхэр щичам щыгъуэ, сэ мы ди. Къэбэрдей радиом сылажьэу щытати, абы щыгъуэ и япэ лъэбакъуэр щичар а лъэхъэнэращ. Жыпӏэнурамэ, Анфисэ и тхыгъэхэм икъукӏэ дыдахьэхыу, псом хуэмыдэу гъэсэнхэр, еджапӏэм и гъэсэнхэр икъукӏэ дихьэхыу зэджа тхыгъэщ. Си нэмыс, ауэ нобэ дызытепсэлъыхь тхыдэ романыр сэ сыкъапщтэу щытмэ, икъукӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну, уеблэмэ сэ езыр сыкъапщтэу щытмэ, тхыгъэ апхуэдэу тхыдэм теухуауэ седжэну фӏыщэу слъагъукъым, ауэ мы тхыгъэр къэсщтауэ сыщеджэм щыгъуэ ауэдизкӏэ сызыӏэпишат, апхуэдизкӏэ зы псалъэм адрей псалъэр тезгуашурэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ седжати, сыхуей сыхуэмейми емыкӏу сыкъащӏынкъым, мис мыпхуэдэу сыздэарэзыр, сыздэмыарэзыр къэрэндащыр сӏыгъыу мис апхуэдэу къэзгъэлъэгъуащ. Ауэ уи лэжьыгъэм и хъер плъагъуу, сыт хуэдэ псалъэми дахагъэ хэплъхьэу, дэнэ укӏуэми ущагъэлъапӏэрэ уи пщӏэр лъагэу упсэуныр ар си хъуэхъущ. Упщӏитӏ сиӏэщи, а упщӏитӏыр уи пащхьэ ислъхьэну сыхуейщ. Япэ упщӏэр мис мыпхуэдэу згъэпсыну сыхуейщ. Япэ дыдэу къыщысцӏыхуа махуэм щыщӏэдзауэ нобэр къэсыхукӏэ уи хьэлым сеплъмэ, уи лэжьыгъэ зехьэкӏэм сеплъу щытмэ, шэч хэмылъу, моуэ тӏэкӏу жьыр къыбдэӏэпыкъуу пӏэрэ жызоӏэ, жьы жыхуэсӏэр хьэуаращ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэми, сыт хуэдэ лэжьыгъэми къаруущӏэ хыболъхьэ. Ар уи хьэлым хэлъ зы ӏыхьэу мис мы тхыдэ романым утегушхуэу птхауэ ара? Ар зы лъэныкъуэкӏэ. Етӏуанэ лъэныкъуэр псоми дощӏэ, лъагъуныгъэр гъащӏэм и курыхщ жыдоӏэри. Мы узытепсэлъыхь дэтхэнэ зы тхыгъэми лъагъуныгъэм тӏэкӏу моуэ уи дзыхь йомыгъэзу е жьы щӏыӏэ щӏэбгъэуву пӏэрэ жызоӏэ. Апхуэдэу сыт уи тхыгъэхэм лъагъуныгъэ гурэ-гурэ зыхуиӏэ хышхуэ лъагъуныгъэр къэукъубеяуэ мис а гухэлъ ӏэфӏым щесхэр зы щӏумыщӏыжым и щхьэусыгъуэр къэсщӏэну абы икъукӏэ сеупщӏри, а упщӏэм и жэуап къызэт. Япэ упщӏэм и гугъу сщӏымэ, япэ сищу ӏэджэми я упщӏэм жэуап естыну къыщӏэкӏынщ, ауэ тхыгъэр щӏэстхын хуей щӏэхъуам щхьэусыгъуэ иӏэщ. Илъэс пщыкӏух ипэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым сыщӏэтӏысхьауэ щыта химическэ къудамэм. Химие тхылъ гуп къасщтэти, сыдихьэх, мыбы нэгъуэщӏ зыгуэрщ сигу зылъыхъуэр жысӏэурэ, пасэрей лъэпкъыжьхэм теухуа тхылъ къасщтурэ седжэу щыта. Мис абы щыгъуэм япэ дыдэ хьэтхэм срихьэлӏауэ щыта. Зэгуэр зээмызэ роман стхыну сигу илъакъым сэ абы щыгъуэм. Си гущхьэ къэкӏыххэтэкъым тхакӏуэ сыхъунуи. Сфӏэгъэщӏэгъуэнти седжурат. Ауэрэ иджы дыдэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд ди газетым и редактор нэхъыщхьэм и гукъеуэ къызихьэлӏащ. Лъэпкъыр къызытекӏыжа хьэтхэм теухуауэ зы роман адыгэбзэкӏэ къыдэкӏауэ диӏэӏыми, сигу къоуэ, жерикӏи жиӏэу зэхэсхат. Алъандэрэ зджари, алъандэрэ сфӏэгъэщӏэгъуэну щытари, къэсхутари, къэстӏэщӏыжари, псори мис мыпхуэдэу сюжет хьэзыру зиукъуэдия абдеж. Тхыдэ романым сытегушхуэну абы сынэмысауэ апхуэдэ къару збгъэдэмылъу къысщыхъужу сыкъэгъуэгурыкӏуа рассказ, новеллэ къызэрыгуэкӏхэр стхыурэ. Абдежым мис а тхыдэ романыр стхыну сызэрыхуэхьэзырыр къыспкърыхьауэ арагъэнщ, сщӏэкъым. Сыкъыщӏэкӏыжри, номерым кӏуэну тхыгъэр езгъэтӏылъэкӏри романыр тхын щӏэздзэри мазэм къриубыдэу сыкъэмыувыӏэу романыр стхат. Языныкъуэ ӏуэхугъуэхэр къэтӏэщӏыжын хуей хъуа. Псалъэм папщӏэ, хьэтхэм я щэнхабзэм, я лӏахэр зэрыщӏалъхьэм, зауэм зэрыкӏуэу щыта фащэм теухуауэ, къинэмыщӏ ӏэщэ-фащэм теухуауэ куэд къэтӏэщӏыжын хуей хъуати, абыкӏи гугъу сехьауэ схужыӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зэрыщыткӏэ интернетым иту къэзгъуэтащ. Мыдрей етӏуанэ упщӏэм теухуауэ, Беслъэн. Мы тхыгъэм утепсэлъыхьу щытмэ, Хьэтусилэ нэгъуэщӏу ищӏэ хъунутэкъым. Фирхьэуныр ныбжьэгъу къищӏын хуейт, ӏупэфӏэгъу къищӏын хуейт лъэпкъыр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ. зауэм имыхьыжын щхьэкӏи, япэ хэкӏыпӏэу ипхъу гъэфӏэныр щхьэгъусэу ириту щытрэ благъэ къищӏу щытмэ, я зэныкъуэкъуныр щигъэтыну къыщыхъуа. А зырат абы зэрыпэщӏэтыну ӏэщэу иӏыхэри, фирхьэуныр иубыдри, мамырыр къэралым щытепщэ хъуа. Къыхэгъэщыпхъэу мыбы зы ӏуэху хэлъщ, Рамзес етӏуанэмрэ Хьэтусилэ ещанэмрэ мамырыгъэ зращӏылӏар япэ дыдэу тхыдэм цӏыхур къызэригъэщӏрэ тхыдэм къыхэщыж япэ зэгурыӏуэныгъэщ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, документальнэу тхыдэм къыхэщыжыр япэ дыдэу зэгурыӏуэныгъэ зращӏылӏар мис аращ. Ар апхуэдэ ӏуэхушхуэ щыхъукӏэ, лъагъуныгъэ япэ ибгъэщын хуэмейуэ ибгъэщ мыхъуну къэслъытащ си щхьэкӏэ. Езы фирхьэунми, фирхьэунӏым, езы Хьэтусили арауэ къыщӏэкӏынущ игу илъар. Романым къыщысӏуэтэж тхыдэр пэж дыдэу зэрыщыӏам тепщӏыхьу щытмэ. Апхуэдэущ ӏуэхур зэрыщытар. Тхылъыр дунейм къытехьауэ слъагъуу щытмэ, езы тхылъыр, сщӏэркъым Анфисэ абы иджыри зыгуэрхэр хилъхьэжынуми зэрихъуэкӏыжынуми, ауэ сэ эпиграф хуэсщӏынт абы мыпхуэдэу, и содержание къызэщӏиубыдэу. Си адыгэр умыцӏыхум, тхыдэм еплъи къыбжиӏэнщ. Тхылъ умыщӏэм зэрыщытыр къызэупщӏи, сэ бжесӏэнщ. Рамзесышхуэм джатэ жанкӏэ езэуахэм драбынщ, Кърым хъанхэр бгыху лъэщӏэпщӏэм щызыдзахэм дракъуэшщ. Анфисэ, куэд щӏауэ ди нэ къикӏыу нобэ утыку укърашащ. Илъэсипщӏ бжыгъэ мэхъу Ущбахъуэ дэ уи творчествэм сызэрыкӏэлъыплърэ. Япэ дыдэ Къудамэщӏэ жыӏэу тхылъ цӏыкӏу къыдэкӏам, уи тхыгъэ къыщыдэкӏам щыгъуэ, класс нэхъыжь сӏыгъыу Си нэмис рассказыр абы щыгъуэ Дджыр тфӏэмащӏэу дытепсэлъыхь пэтми тхуэмыух жыхуаӏэм хуэдэу, игъащӏэм тхылъ къэзмыщта нэгъунэ зэӏэпахыурэ тхылъым еджар. Абы щыгъуэ хьэкъыу си фӏэщ хъуат Анфисэ нэгъэсауэ тхакӏуэ къызэрыхэкӏынур. И псы къэжэгъуэщ, дяпэкӏэщ жыхуаӏэм хуэдэщ, дауи хузэфӏэкӏа, ауэдэ тхыдэ къызэригъэдзэкӏыу, ауэдэ гъащӏэ къигъэлъагъуэу, а лъэхъэнэм щыпсэуауэ, ягъусауэ, илъэгъуауэ, и нэгу щӏэкӏауэ хъыбарыр къыджиӏэжын хуэдэу ӏуэтэгъуафӏэу, еджэгъуафӏэу, псэм фӏэӏэфӏу уригъаджэм хуэдэщ. Хьэтхэр щыжиӏэм щыгъуэ куэд ӏей щӏауэ си нэгум къысхущӏэгъэуву, ауэ къысхущӏэмыуву Хьэт къэралыгъуэри сыхуейт, Абы щыгъуэ щыӏа цӏыхухэм я образхэри сыхуейти, ар хузэфӏэкӏащ Анфисэ ди пащхьэ къригъэувэну. Абы щыгъуэ щыӏа адыгэ гъащӏэрикӏ, абы щыгъуэ щыӏа лӏыгъэрикӏ, цӏыхубзи цӏыхухъуи я лӏыгъэр зэхуэдэу утыку къызэрихьэфари псори телъыджэщ Анфисэ. Цӏыхур дэзыхьэх лъагъуныгъэ дахэр, Гурыщӏэр, цӏыхухъу и лъэныкъуэкӏи цӏыхубз и лъэныкъуэкӏи къэбгъэлъэгъуэфын папщӏэкӏэ, зауэм и пӏалъэ пщӏэуэ, ӏэщэм и пӏалъэ пщӏэуэ, зэуэкӏэ пӏалъэ губгъуэм зэрихьэу абы и ӏэмалхэр къызэбгъэпэщын щхьэкӏэ абы цӏыхубз психологием и закъуэкъым Анфисэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏум ищӏэр, цӏыхухъу психологиер фӏыуэ зыхищӏыкӏыу апхуэдэщ. А къомыр зэзыгъэзахуэ зэчий зыбгъэдэлъым дэ гугъэ дегъэщӏыр, дяпэкӏэ нэхъыфӏыж узэщӏауэ нэхъ тхыгъэ нэхъыбэж ди пащхьэ кърилъхьэнуи, творческэ лъагапӏэ зыгъуэтын тхакӏуэ Алыхьым тхуищӏ. Си нэ къытесхыу зызмыгъэпсэхуу седжащ Щакӏуэлӏым. Дуси жиӏащ, сюжет хьэлэмэт къыщӏэж, псалъэ дыгъэл куэд къыхуэбгъуэтат. Образ хьэлэмэт куэд щызэфӏэуващ тхыгъэм. Мывэтӏалэрэ Хьэтусилэрэ къапщыщтым, цӏыху губзыгъэхэу, адыгэлӏ щыпкъэхэу, хэкум щхьэкӏэ сыт елэжьыну ящӏэну хьэзыру, мамырыгъэ щхьэкӏэ сыт ящӏэну хьэзыру, я псэ дунейр ятыну хьэзыру къыхощыр. Долъагъу цӏыху щыпкъэ гуп я щхьэ хуамыгъэфащэ хабзэм ебэкъуэну, а псом нэхъ нэхъапэ ирагъэщу. Сытым дежми адыгэр зэрыгубзыгъар, лъэпкъыжьу къызэрыгъуэгурыкӏуар си щхьэ лъагэу сигъэлъагъужа абы сегупсысри. Уи романыр фигу ирихьа жыпӏэмэ, сэ сыкъапщтэмэ, хуабжьу сигу ирихьащ. Егъэлеяуэ купщӏэ дахэ щӏэплъхьащ, егъэлеяуэ лӏыхъужь бэлыхьи къэпщтащ. Си гуапэ хъуащ ауэдэ акъыл къызэрыпкъуэкӏар. Мыдкӏэ мы романым сыщеджэм щыгъуэ занщӏэу сызэгупсысыр зыт. Ярэби, иджысту дэ ди нэхъыщхьэхэр, лӏыщхьэхэр мис мыбы къыхэщ Мывэтӏалэрэ Хьэтусилэрэ хуэдэу щытатэмэ, сыту мы дунейр зэӏузэпэщ хъунут, сыту адыгэ лъэпкъым диӏутӏыжынут, сыту тхъэгъуэ диӏэу дыпсэунут жысӏэри, мис апхуэдэу гупсысэ куум сыхэбдзащ. Мы тхыгъэм еджэн щыщӏэздзам щыгъуэ, занщӏэу а ебгъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэм лъэныкъуэкӏэ сыкъэбгъэув щытми, бухыхукӏэ, тхыгъэр иухыхукӏэ сыкъаплъэу сыщыта, сыхэтащ. Уэ мазэм и кӏуэцӏкӏэ ар птхащ, ӏэкӏэщӏлъэкӏэщӏу птхащ, лӏыгъи уиӏэщ. Зэ тӏысыгъуэм сыкъэмытэджыфу щиухым си жагъуэ хъууэ сыкъеджащ. Си нэгу щӏэкӏа зыкъэмынэ сахэтащ, лъы ягъажэм щыщ къыстеткӏуэну пӏэрэ жысӏэу сыгузавэу. Мис ауэдэу бэлыхь хьэзабыр стелъу седжащ мы тхыгъэм. Итӏанэ псом хуэмыдэу си щхьэр лъагэу сэзыгъэӏэта пщӏэрэ, Анфисэ? Адыгэхэр ижь-ижьыж лъандэрэ лъэпкъ губзыгъэу, ӏущу, сыт хуэдэ ӏуэхуми хуэӏэрыхуэу, щӏэныгъэ ябгъэдэлъу, акъыл ябгъэдэлъу, мис апхуэдэу ипэкӏэ плъэуэ, ӏуэхугъуэр зэпашачэрэ итӏанэ лъэбакъуэ ячу мис апхуэдэу щытахэщ. Ар зы, итӏанэ ӏэпщӏэлъапщӏэу зэрыщытахэр. Мывэм сытри къыхащӏыкӏыфт. И инагъым емылъытауэ, тонн бжыгъэкӏэ, тонн пщыкӏутху хъу мывэр иджысту къэпӏэту зыщӏыпӏэ бгъэӏэпхъуэн щхьэкӏэ къаруушхуэ ухуейщ, техникэшхуи ухуейщ. Мыбы цӏыху къарум лъэкӏыуэ къэбгъэлъэгъуам уримыгушхуэнкӏэ, абы уримыпэгэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Гъущӏым япэ дыдэ елэжьахэр адыгэхэращ. Ари дахэ ӏейуэ къыхэбгъэща, абыи уи щхьэр лъагэу уегъэӏэт. Гъущӏыр ягъавэу. А гъущӏ гъэвэкӏэр ар куэд мыщӏауэ хуэдэу сэ къысщохъу дунейм къызэрытехьэрэ. Хьэмэрэ адрей Хущхъуэ къомыр-щэ? А хущхъуэ къомри дауи къэпщӏа, дэни къыщыпщӏа жыпӏэн бгъуэтынущ, ауэ сэ бжесӏэну сызыхуейращи, ину берычэт бесын бжызоӏэ, Алыхьым уригъэфӏакӏуэ. Иджыпсту хабзэр щыӏэжтэкъыми, къутати, е сэ сщӏэ мыгъуэр зэблэша хъуати, ӏэджи хужыдоӏыф. Адыгэм иджы ӏей дыдэуи зыдоубыжыф, иджы егъэлеяуи дызыщотхъужыф. Иджы аитӏум я зэхуакум сыдэплъу мы романым къэслъагъуну ӏэмал къызитащ. Хьэт къэралыгъуэм и хъуреягъкӏэ щыӏэм дауэдиз мыхъумыщӏагъэ я зэхэтыкӏэкӏэ, я зэхущытыкӏэкӏэ, яку илъ хабзэмкӏэ щыдмылъагъуу щытмикӏ. Псалъэм папщӏэ, Мысырым мес Рамзес и унагъуэр долъагъу. А зы унагъуэм щӏэсхэр езыхэр зэрошэж. Мы утыкум де лъыр къыпыжу цӏыху щаукӏ, абдей и гъунэгъуу тӏэкӏу нэхъ лъагэу къытесу фирхьэуным и быныр машхэхэри щысщ. Я гъунэгъухэм ауэдиз мыхъумыщӏагъэ, хьэкӏэкхъуэкӏагъэ, фаджагъэр яхэлъу щытми, ахэр зи гъунэгъу Хьэт къэралыгъуэм ауэдэ щекӏуэкӏыу щытакъым, зыхалъхьакъым. Я къабзагъэр яхъумэжыфт. Абы щыгъуэ къыщежьэу иджыпсту дэ адыгэ хабзэкӏэ дызэджэр нобэ мыбы къэсауэ зэхэтыкӏэ гуэр абы къыщыдитыфкӏэ дыӏейкъым. ӏей дыдэу дызыщымытхъужми хъунущ, ауэ дыӏейкъым, дылъэпкъщ, дызэрылъэпкъыр абы къегъэлъагъуэ. Иджы адэкӏэ фэ гупым псалъэмакъым пыфщэну ӏэмал фиӏэщ. Ди сабийхэм я пащхьэм художественнэ тхыгъэ щызэпкърытхым деж дэ иужь дыдэу дызытепсэлъыхьыр а тхыгъэ зэрытха бзэра. Сэ ипэ дыдэу иджыпсту сызытепсэлъыхьыну сызыхуейр Анфисэ и тхыгъэ зэрытха бзэра. Ар бзэ дахэкӏэ тхащ, бзэ шэрыуэкӏэ тхащ икӏи абы къыдэкӏуэу бзэ тыншкӏэ тхащ. Тхыгъэ узэджэну къебгъэжьар икӏэ нэс бджынуми, ар телъхьэпӏэм тебдзэжынуми зэлъытар сэ къызэрысщыхъумкӏэ ар зэрытха бзэращи, мис мы тхылъыр дахэу зэрытха бзэм и хьэтыркӏэ ар икӏэ нэсхункӏэ укъэмыувыӏэу уеджэну апхуэдэ тхылъщ. Сэ си гугъэмкӏэ щӏалэгъуалэми нэхъ ныбжь зиӏэхэми яфӏэфӏу мыр яджыну тхылъщ. Хуабжьу си гуапэщ адыгэ литературэм цӏыхубз цӏыкӏу ди куэдкъым, къалэмыр игъэшэрыуэу, къалэмыр дахэу игъабзэуи, мис абы адыгэ тхакӏуэхэм я сатырым хуэдэ цӏыхубз цӏыкӏу къызэрыхыхьар. Мы романыр пцӏы хэмылъу егъэлеяуэ гъэщӏэгъуэнщ. Гъэщӏэгъуэнщ абы и тхыгъэкӏи, и тхыкӏэкӏи, и бзэкӏи, иӏуэта ӏуэхугъуэкӏи. Мыбы лъабжьэ хуэхъуар тхыдэращ. Тхыдэм теухуауэ дэ лэжьыгъэ куэд, тхыгъэ куэд диӏэкъым. Егъэлеяуэ абы дыщыгуфӏыкӏащ сабийхэм я пащхьэ иплъхьэну зэрыфӏы дыдэм мыр. Псалъэ гъущэкӏэ яжепӏэ нэхърэ нэхъыфӏщ сабийхэм зэ щӏебгъэджыкӏрэ я гум нэсу а тхыгъэм зэ ебгъаджэмэ, я хабзэкӏэ, я бзыпхъэкӏэ, ди пасэм псэуа ди пщыжьхэм я зэхэтыкӏар езыхэм я нэкӏэ ялъагъужу, езыхэм ягукӏэ зыхащӏэжу зэрыфӏы дыдэм мыр учебнэ программэм иптхэнуи зэрыфӏы дыдэм жытӏэу дегупсысащ. Гъатхэ бзууэ бзэрабзэм и бзэ дахэр уиӏэну, гъатхэ удзу къэгъагъэм и фэ дахэр птетыну, уи ӏур щабэу, уи фэр дахэу уакъыхощри щэм, Уи мурадхэм гъуэгу игъуэту, гъащӏэ щхьэпэ къэбгъэщӏэну дынохъуэхъу, Анфисэ. Сыкъытеувыӏэну сыхуейт нэхъ сэркӏэ, тхылъеджэм дежкӏэ нэхъ сыдэзыхьэха ӏуэхугъуэм, образхэр къызэригъэщӏам. Зэхуэмыдэ куэд, цӏыху зэхуэмыдэ куэдым дыщрохьэлӏэ романым пщыгъуэр зыӏэщӏэлъми, а пщыгъуэр зыӏэщӏэмылъу абы щӏэхъуэпсхэмикӏ, пщы унагъуэм щыпсэу цӏыхухэмикӏ, адэкӏэ дзэзешэхэми зэрыжаӏэу анэ образри фӏы дыдэу къехъулӏащ, ауэ сэ къысщохъур Анфисэ и ехъулӏэныгъэ нэхъ ин дыдэхэм щыщу, цӏыхум я гум, я псэм щыщӏэ гурыгъу-гурыщӏэхэр тэмэму къызэригъэлъэгъуэфар. Нэхъыжьым ейри, нэхъыщӏэм ейри, сэ сщӏэрэ цӏыхухъу, цӏыхухъум я гупсысэри, цӏыхубзхэм я гупсысэри, лъагъуныгъэри, ахэр дахащэу къэгъэщӏа хъуащ. Тхыгъэр фӏыуэ зылъэгъуа, абы щӏэджыкӏкӏэрэ япэ напэкӏуэцӏхэм щыщӏэдзауэ и кӏыхьагъкӏэ тхыгъэр псэм зимыгъэнщӏу жыхуиӏэм хуэдэу нэзыджысахэм ящыщ сащыщщ сэри. Сыт хуэдэ лъэхъэнэми хэкур хуэныкъуэщ хэкупсэ хэкулӏхэм. Дауикӏ, абы и мыхьэнэр зэикӏ махэ хъуркъым, абы и нобэр и пщэдейр къэзылъытэ лӏыхъужьхэм. Апхуэдэ лӏыхъужьхэмкӏэ гъэнщӏа мы тхыгъэр, дауикӏ, сыт хуэдэ лъэхъэнэми диӏарэт, къытщхьэщыжарэт, къытщхьэщытарэт жыуигъэӏэу, мис апхуэдэ лӏыхъужь къызыхэщ романым гур димыхьэхынкӏэ, псэр фӏимытхьэкъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ псом хуэмыдэу къыхэзгъэщыну сыхуейт иджыри зэ Хьэтусилэ и образыр. Дауикӏ, сабий сымаджэрилэм апхуэдиз гъащӏэ гъуэгуанэ гугъу къызыпызычам хузэфӏэкӏащ зыхэтым фӏыуэ къалъагъуу и гъащӏэ гъуэгур дрихьэкӏын, ауэ псом нэхъыщхьэжыращи, и къуэшым и деж и пщӏэр щиӏэтыжын, и къуэшым и мызакъуэу, хэку псом, лъахэ псом и дзыхь кърагъэзу, фӏыуэ къалъагъуу хэкупщ нэс абы къищӏыкӏын. Дауикӏ, ар пщӏэрэ щӏыхьрэ зыхуэфащэ образщ. Апхуэдэ образхэр нобэ ди щӏалэгъуалэми сыт хуэдэ ныбжьми щапхъэу къэпхь икӏи узыщыгуфӏыкӏ хъун образ телъыджэхэщ. Гу лъумытэу къанэркъым уардэунэм къыщыӏэпхъуам абы и псалъэхэм. Сыщымыкӏыу, ӏей сымылэжьу, ӏей сигу къэмыкӏыу мы пщыгъэр есхьэлӏэну тхьэхэм солъэӏу. Дауикӏ, ар зигу къэкӏыфыныр псэ хьэлэлрэ гу къабзэрэ зиӏэ цӏыху образ телъыджэщ. Аращ тхыдэм къыхэнэри, лӏэщӏыгъуэкӏэрэ псэуну лъэпкъым къахуэнэри. Дауикӏ, дэтхэнэ зыми ди еплъыкӏэ диӏэжщ. Тхылъыр къохъулӏауэ къэплъытэрэ жаӏэу упщӏэ къуатмэ, сэ къызолъытэ къохъулӏауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, си щхьэкӏэ къызощтэри, пщыхьэщхьэм гувауэ къасщтэщ тхылъыр, хущӏыхьэгъуэкӏэ къасщтэри, схуэгъэтӏылъакъым тхылъыр сымыухауэ. Седжэжарэт жысӏэуэ тхылъ дэтхэнэри щыт хъунщ ауэдэу тхылъыр игу щрихьам дей, тхыгъэр игу щрихьам дей, тӏэкӏу зэман тӏэкӏу дэкӏмэ седжэжарэт жиӏэуэ. Тхылъым седжэжарэт жызоӏэ иджыри. Икӏи си фӏэщ мэхъу зэкъым тӏэукъым сызэреджэжынур. Псом нэ нэхъ сигу ирихьар Хьэтусилэрэ Мывэтӏалэрэ я зэхущытыкӏэр, зэкъуэшитӏым яку дэлъ пэжыгъэр. Мывэтӏалэ хуитт и адэм пэӏэщӏэ ищӏа и къуэр, и къуэшыр хыфӏидзэжынуми хуитт. Абы пцӏы щытралъхьам ар и фӏэщ ищӏынуми хуитт. Пэжыгъэр а зэкъуэшитӏым яку дэлъу, Зэхьэзэхуэм, гъэунэхупӏэм Хьэтусилэ Алэдамэ цӏыкӏунитӏуэ абдей къыщожьэ пэжыгъэр. А цӏыкӏум къыжриӏащ шабзэ зэрыкъутар. Хуитт къыжримыӏэну. Абдей илъагъу абы лей къытехьэнур а цӏыкӏунитӏэм игу техуакъым, а сабийм игу техуакъым. Ари пэжыгъэ нэсым щыщу къызолъытэ. Тхыдэ романым и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс седжащ жысӏэу сыкъэкӏуа щхьэкӏэ, Хьэт къэралыгъуэм и тхыдэм зыхэзмыщӏыкӏ куэд зэрыхэлъым сегупсысыжурэ сыхэпсэлъыхьыну сыхуэмейуэрэ сыщысуращ. Упщӏэу сызыхуейр, Анфисэ, дэтхэнэ зыми къыдгуроӏуэ Хьэтусилэ мураду иӏар и пхъур щритымкӏэ. Ипхъу нэхъыжьыр иритат. Абыкӏэ благъэ хуэхъуат, етӏуанэ гуэрыр телъхьэ щӏищӏар къызгурымыӏуэу сыщысщ. Ар зы, итӏанэ нетӏэ Люди къыхигъэщащи, а мэуэтхэр благъэ ищӏу ахэри ӏуэхум къыщӏыхимышами сыщыгъуазэкъым. Романым къэгупсысауэ зы образ закъуэщ хэтыр, адрейхэр зэрыщыту тхыдэм хэтащ. Къэзгупсысар Алэдамэ и образращ. Ар щӏыхэслъхьами и щхьэусыгъуэращ. Иныкъуэхэм жаӏэ, хьэтхэр адыгэм я адэжьу щымыту, хьэтхэм я пэӏуэкӏэ псэуа хьэтийхэр, мис а хатти жыхуэтӏэр. Арауэ жаӏэ. Абы къыхэкӏыу сыт хэту щытми зы адыгэ гуэр, адыгэм и къызытехъукӏыжа гуэр хэтыну, къыхэщыну сыхуейт романым. Мис мыр адыгэӏэ жысӏэну. Мэуэтхэр иужьыӏуэкӏэщ тхыдэм къызэрыхэщыжыр. Ди лъэхъэнэм ипэкӏэ, ди эрэм ипэкӏэ илъэс щитхухэм деж япэ дыдэ мэуэтхэм тхыдэтххэр щытепсэлъыхьыр. Мыдэ къэтӏэта романыр ди лъэхъэнэм ипэкӏэ илъэс минрэ щитӏрэ хыщӏрэ гъэхэм къыщокӏуэкӏ. Дапщэ? Илъэс щибл я зэхуакущ. Абы къыхэкӏыу ди тхыдэтххэм захуэзгъэзащ. Мэуэтхэр хьэтхэм я гъусэу щыӏауэ къэзгъэлъагъуэу щытмэ, сыщыуэну? Щыуагъэ сщӏэрэ тхыдэджхэм емыкӏу сыкъащӏыну жысӏэри сыщӏэупщӏа. Историе факультетыр къаухауэ зыщыплӏым сечэнджэщати, къызжаӏаращ. Тхыдэм къыхэмыщыжу щытми, абы ипэӏуэкӏэ мэуэтхэр тенджыз Фӏыцӏэ ӏуфэм деж щымыпсэуауэ зыри щыхьэткъым, жаӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэм, щыӏакӏыуи хъунущ, щымыӏаинкӏи хъунущ мэуэтхэр. Абы ипкъ иткӏэ мэуэтхэмрэ хьэтхэмрэ зы зэманым щыӏауэ къэзгъэлъэгъуауэра. Ауэ мис а ипхъу нэхъыщӏэр щӏритар тхыдэм къызэрыхэщыжымкӏэ дамэгъу къыхуэхъуауэ щытми, абыкӏэ мыарэзыуэ Рамзес Етӏуанэм аргуэру зауэкӏэ къежьауэ щытауэ жеӏэж. Нтӏанэ къыхэзгъэщыну сыхуейт Рамзес Етӏуанэ дызытепсэлъыхьыр, мис а Моисей журтхэр Мысырым къыщришыжа лъэхъэнэращ мы дызытепсэлъыхьыр. Рамзесыр, мис а Моисей журтхэр зищӏ къришыжа Рамзесращ мыр. Мыр Библиеми къыхощыж Рамзес Етӏуанэм и щхьэгъусэр хьэт лъэпкъым къызэрыхэкӏар, Библием сыщымыуэмэ, блэ къыхощыж. Рамзес Етӏуанэр адыгэ уэрэдыжьым къыхэщу щыӏэщ. Сэ сиӏэщ. Романми ирехъу, сыти ирехъу, уэ ущытхэкӏэ, уэ къэбгъэщӏыр игъащӏэм дунейм темытами цӏыхум я фӏэщ пщӏыфымэ, мис ар роман. Къыбгурыӏуа? Сэ жысӏэну сызыхуейрати, Икъукӏэ срогушхуэ. Илъэсищэ япэкӏэ Бахъсэн аузыр Бахъсэн дей къыщыщӏидзэу щыта Къэбэрдейм и культурный центр жыхуиӏэм хуэдэу щыта. Иджы мис аргуэру мис къегъэзэжри-тӏэ, къэныкъуэ къудейхэр мис Сэ седжауэ щыта школым Ленинград къикӏа хъыджэбзхэр Къаныкъуэ Сэӏэдулэ итхауэ тхьэмыщкӏэм Алгъэдэуэ Тхьэм кърит. Апхуэдизкӏэ дахэу итхат, абыкӏэ удихьэхт абы. Икӏи хуеджатэкъым Сэӏэдулэ мыгъуэ абы. Икӏи нэгъуэщӏт, мыри уэри нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ уиӏэр. Согъэщӏагъуэ, абы хуеджахэм яхуэтхкъым фэ апхуэдизу къабзэу а образхэр къызэрывгъэщӏыфри, апхуэдэбзэ къыздифхари. Мыбы уоплъ, мис мыбы щыжаӏа кином ещхьу ухэтым ещхьу уоплъ. Иджырей зэманым мис иджысту уригушхуэ хъуну ауэдэ, ауэдэ роман итха Тхьэм фхущӏигъэхьэ псоми. Псом япэрауэ, сэ хуабжьу сыщыгуфӏыкӏа ныщхьэбэ мыпхуэдиз егъэджакӏуэм дей къызэрихьэлӏар. Сыщӏыщыгуфӏыкӏар абы къикӏыра, абы сэ сызэрегупсысымкӏэ, ди сабийхэр адыгэгуу, адыгэпсэу къэзыгъэхъун егъэджакӏуэхэр зэрикуэдырат. Фэ апхуэдэу адыгэ литературэри, адыгэ ӏуэхури, адыгэбзэри школым щевгъэджэ къудей мыхъуу, гурэ псэрэ фыщыбгъэдэткӏэ, фэ евгъаджэхэми фэ абы фызэрыбгъэдэтым щыщ фхухэлъхьэну. Ар шэч хэмылъу гуфӏэгъуэщ. Мыткӏэ Анфисэ дежкӏэ къэзгъэзэнщи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту тхакӏуэу ди литературэм къыхыхьэр мащӏэ дыдэщ. Мис цӏыхубз зыплӏытху нэхъ ущыгугъ хъуну ди утыку къихьауэ иджысту диӏэщи, абыи сыщогуфӏыкӏ. Иджыпсту зытегушхуэу итха тхыгъэм абы утегушхуэн жыхуэпӏэр къызэрыгуэкӏ цӏыкӏукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, адыгэ тхакӏуикӏ, адыгэ тхыдэджикӏ абы тетхыхьыфауэ иджыри зыри диӏэкъым. Ди литературэм апхуэдэгу зыкӏуэцӏылъ къыщыхыхьэм и дей ущымыгуфӏыкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Псалъэмакъ екӏуэкӏар къызыщӏедгъэкъуэжынщ, кӏэӏунэ иредгъэтыжынщ ди тхьэмадэ Табыщ Мурат. Тхыгъэ зэпэщми, зэмыпэщми, тхыгъэ цӏыхум и пащхьэ кърилъхьэри, зэщыгугъыжащ тхакӏуэр. Икӏи, дауэ жысӏэн, ящышынакъым. Адыгэм хуэдэу лъэпкъ дунейм тету си гугъэкъым сэ арэзы нэхъ щӏыгъуей. Хуэпщӏэмкӏи хуомыщӏэмкӏи. Абы и лъэныкъуэкӏэ зэрытегушхуам, абы и лъэныкъуэкӏэ и щхьэ течауэ мис мы тхыгъэр сиӏэщ жоу и пащхьэ цӏыхум зэрырилъхьамкӏэ, абыкӏэ художественнэ жыдоӏэ, псалъэ зэгъэпэщыкӏэ жыхуэтӏэращ. Абыкӏэ игурэ и щхьэрэ зэрызэтелъыр нахуэ къищӏащи, И ныбжьым теухуауэ нобэ Анфисэ езыр ныбжьыщӏэ гъащӏищэ Тхьэм хузэпищэ, и ныбжьым теухуауэ тхыгъэшхуэ, псалъэр дэнэ кърихами, дауэрэ зэригъэкӏуамикӏи, псалъэ зэӏущэкӏэм и ӏэмалхэр ищӏу тхыгъэ хъарзынэ кърилъхьащ. Ямылейуэ щытыр зы ӏуэхущ мыбы. Тхыгъэшхуэр лъэпкъ литературэм къыхэплъхьащ. Абы уэ ебгъэфӏэкӏуэжын щхьэкӏэ уелэжьыжынуми, абы критик тепсэлъыхьу ар мис мыпхуэдэу щытамэ, мыпхуэдэу щытын хуейт жоуэ къыптепсэлъыхьыжынуми ӏуэху щхьэхуэщ, ауэ зэбгъэхъуэпсэну, щапхъэ зытребгъэхыну, уи ужь итыр зыдэбгъэплъеину мыпхуэдэ адыгэ цӏыхубз цӏыкӏу, и ныбжьри здынэсар мыра, мыпхуэдэ тхыгъэ ди пащхьэ къралъхьа жоуэ зыдэбгъэплъеин, мызу-мытӏумыщу, зы нэрыбгэ зыбгъу-зыпщӏ мы тхыгъэм еджа нэужьым сэ слъэгъуащи, абы сыщогуфӏыкӏ, адыгэбзэкӏэ тхэн щыӏэну жызори. Нобэ сывгъэлъэпӏащи, лъапӏэныгъэ Тхьэм къывит. Мыпхуэдэу куэд фыкъекӏуэлӏэн, мыпхуэдэу фи гум хыхьауэ, ффӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдизу фыщӏэджыкӏауэ сыщыгугъакъым. Си щхьэр лъагэу сывгъэӏэтыжащи, Мурат, мыдей къекӏуэлӏахэми фыузыншэу, фыгуфӏэжу фи унагъуэ Тхьэм фригъэкӏуэлӏэж. Егъэджакӏуэхэм фӏыщӏэ ин фхузощӏ. Нобэ фыкъэкӏуауэ мыбы тхылъ зыпкърыфхыну, фытепсэлъыхьыну фызэрыщысым къегъэлъагъуэ фи лэжьыгъэм гу къабзэкӏэ фызэрыбгъэдэтыр, литературэр фӏыуэ зэрыфлъагъур, абы дахагъэ куэд фэ фызыдэт еджапӏэхэм зэрыдилъхьэм зы шэч хэлъкъым. Тхьэр арэзы къыфхухъу, Тхьэм фигъэузыншэхэ.